Namun yang berlaku di kalangan orang Islam hari ini adalah yang sebaliknya. Bersaudara hanya dalam dalam slogan saja. Kita kena bersaudara, kita bersatu. Zaman sekarang cucuk-cucuk ini bukan lagi dengan mulut, tapi dengan propaganda, dengan provokasi. Ada masalah si E dan di-upload dekat dia punya Facebook ke wala. Oh, ini tajuk hangat ini. Ikatan yang seperti ini persaudaraan penting untuk kita belajar sesama kita bagaimana kita punya hubungan persaudaraan, bukan hanya kenal fulan bin fulan. Bukan hanya dekat karena satu halaqah. Bukan karena dekat karena satu madrasah, tapi lebih melihat persaudaraan iman. Ini saudara saya yang diperintahkan oleh agama saya, yang saya beriman kepada agama itu, yang saya beriman kepada Allah dan Rasulnya, memerintahkan kepada saya untuk menjaga hubungan saudara dengan orang-orang yang beriman. Apa saudaranya? Al-mu'min akhul mu'min, al-muslim akhul muslim. Orang Islam bersaudara dengan orang Islam. Adakah persaudaraan itu hanya nama saja, slogan saja? Tidak. Apa bukti persaudaraan antara orang Islam dengan orang Islam? La yadhlimuhu. Jangan zalim pada orang Islam. Kalau kepada orang Islam, orang bukan Islam bolehkah? Tak boleh juga. Hanya kepada orang Islam lebih utama. Dasar persaudaraan antara orang Islam, al-muslim akhul muslim, la yadhlimuhu. Tidak boleh zalim. Wala yakdzibuhu. Tidak boleh dusta. Jangan berdusta. Paham dong? Wala yakhdhuluhu. Dan tidak membiarkan orang muslim itu ditindas atau dihina oleh orang lain. Wala yahgiruhu. Dan tidak boleh merendahkan orang Islam. Bihasbi mri'in minasyarr ay yahgira akhahu al-muslim. Cukup orang itu melakukan kejahatan kalau merendahkan dan menghina orang Islam yang lain. Maki, mengumpat, dedahkan aib, memalukan saudaranya. Apa makna persaudaraan yang diikat oleh agama kalau kita masih bermusuh, berkelahi, memaki, membuka aib dan menjatuhkan saudara kita yang lain? Jadi dasar persaudaraan antara orang Islam dengan orang Islam tidak melakukan kejahatan. Dasar persaudaraan antara orang Islam dengan orang Islam memberikan kebaikan. Jadi dua itu berdasar persaudaraannya. Kalau tidak, namun yang berlaku di kalangan orang Islam hari ini adalah yang sebaliknya. Bersaudara hanya dalam dalam slogan saja. Kita kena bersaudara, kita bersatu. Tapi zalim pada yang lain, ambil hak orang lain, tipu orang lain, khianah kepada saudaranya. Lebih dahsyat lagi, persaudaraan sudahlah persaudaraan sama-sama Islam, sama mukmin, bersaudara dari kekeluargaan, tapi dalam hal warisan tak mahu memberikan haknya, mengambil hak saudaranya. Dengan demikian hancurlah hubungan ikatan persaudaraan bila tidak ditunaikan oleh orang Islam itu sendiri. Faham dong? Jadi dalam bersaudara bukan hanya slogan, tetapi ada tuntutan. Apa tuntutannya? Mencegah diri melakukan kejahatan kepada saudara kita. Menggalakkan diri untuk memberikan kebaikan kepada saudara kita. Itu persaudaraan. Faham dong? Baginda Rasulullah menggalakkan antara orang-orang bersaudara itu untuk tidak saling berjauhan, untuk tidak saling berkelahi dan tidak saling bermusuhan. Oleh hada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw
islahin bainan nas, tak ada kata-kata yang senyap-senyap yang lebih baik daripada menyuruh orang berbuat kebaikan atau bersedekah atau mendamaikan orang-orang berselisih. Fa aslihu baina akhawaykum, kalau dua orang berselisih daripada saudara kamu, kamu hendaklah mendamaikan, bukan cucuk. Kita kalau nampak kita punya saudara ada permasalahan, saudaranya, faham tak? So kita dengar apa masalah kamu dengan dia. Ya, dia berkata begini, dia begini, dia begitu, dia begini, dia begitu. Walaupun kita tahu yang si fulan itu salah, tapi kita tak boleh mengapi-apikan kepada orang yang kita bela. Tak boleh kita katakan memang teruk itu. Nanti kau jumpa, engkau tampar dia. Ini tak elok seperti itu. Kita diperintahkan untuk orang kalau berselisih kita damaikan, bukan justru tak menambahkan perselisihan. Fa aslihu baina akhawaykum. Fahimtum? Qal dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada di hari kiamat nanti orang yang berselisih di dunia akan dihadapkan kepada Allah. Maka yang dizalimi dia menuntut, ya Allah, aku dizalimi oleh si fulan ini. Dia buat begini, dia buat begitu, dia begini, begitu. Aku tuntut hak aku daripada dia. Maka dipanggil si fulan tu yang zalim. Adakah benar kamu berbuat begini, begini, begitu kepada saudara kamu ini? Dia mengaku ya benar. Maka dituntut oleh oleh yang dizalimi. Apa yang dituntut? Kebaikan-kebaikan orang zalim diberikan kepada orang yang dizalimi, sampailah habis kebaikannya, tak ada lagi kebaikan untuk dibawa oleh lelaki yang zalim itu. Maka dosa orang dizalimi diberikan kepada orang yang zalim itu. Maka orang zalim itu sudah membawa dosanya dan dosa orang yang dizalimi untuk dicampakkan ke dalam api neraka. Maka Allah berfirman kepada lelaki yang dizalimi itu, katanya, kamu tengok, tunjukkan satu tempat, dia melihat adanya keindahan. Kemudian kata lelaki itu mengatakan, ya Rabb, wahai Tuhanku, ini keindahan-keindahan untuk siapa? Katanya itu orang yang boleh membelinya. Katanya membeli dengan apa? Kan ini adalah untuk orang yang dapat membeli dengan memaafkan kepada saudaranya yang bersalah kepadanya. Maka lelaki tadi mengatakan, ya Rabb, saya maafkan saudara saya itu yang zalim tadi. Maka dimaafkan oleh lelaki itu. Maka katanya, ambillah tangan saudaramu dan masuklah kamu ke dalam syurga berdua. Antara siapa? Antara orang yang zalim dan orang yang dizalimi bila dimaafkan. Siapa yang mendamaikan? Allah subhanahu wa ta'ala. Kata Nabi, Allah saja mendamaikan antara dua orang yang berselisih. Kamu juga berhati-hati, yakni daripada menjadi sebab permusuhan, dan hendaklah kamu bersungguh-sungguh untuk mendamaikan. Kalau Allah saja mendamaikan, ambillah hikmah dan ibrah daripada Allah yang mendamaikan untuk kamu saling mendamaikan orang-orang yang berselisih. Oleh sebab itu, jangan jadi batu api kepada orang berselisih, cucuk. La yadkhul jannatan namam, tak akan masuk syurga orang yang suka mengadu domba, suka cucuk sini. Zaman sekarang cucuk-cucuk ini bukan lagi dengan mulut, tapi dengan propaganda, dengan provokasi. Ada masalah, si A dan di-upload dekat dia punya Facebook ke wala dia. Oh, ini tajuk hangat ini. Macam mana supaya makin hangat? Dia buat konten. Konten tu dibuat mungkin dia sambil minum kopi. Dia bukan marah betul. Hanya nak mengapi-apikan saja. Buat konten, sebarkan situ. Yang bikin orang ramai marah. Orang marah semuanya. Siapa penyebabnya? Orang yang tadi tu. Yang dia tak ada sama sekali tujuan melainkan untuk mengapi-apikan keadaan. Hadan namam.
Tak akan masuk syurga orang yang suka mengadu domba. La yadkhul jannata qattat. Tak akan masuk syurga orang yang suka cucuk satu dengan yang lain. Faham dong? Jangan jadi orang yang suka mengapi-apikan keadaan. Bila ada permasalahan antara seorang dengan yang lain, jangan cucuk. Boleh jadi yang cucuk itu lebih teruk daripada orang bermasalah tu.